¿Quieres elegir la mejor barra de sonido Atmos sin perder horas comparando? Hoy te traemos la comparativa definitiva. Hemos probado 5 modelos y voy a contarte con cuál me quedo y con cuál no volvería a gastar dinero. Hola, soy Matías y esto es Compras Verificadas, el canal donde te cuento lo que necesitas saber antes de comprar. Aquí te digo lo bueno, lo malo y lo que nadie te cuenta. Quédate hasta el final del vídeo porque te vamos a contar cómo conseguir las mejores ofertas para no pagar de más. Si te gusta este tipo de contenido, suscríbete al canal y activa la campana porque cada día te compartimos reseñas nuevas. En este video veremos 5 barras de sonido pensadas para distintos espacios y gustos. Una compacta pero inmersiva, otra con subwoofer inalámbrico, una versátil para cine, una práctica y económica y una supercompacta ideal para televisores pequeños. Pero antes, te tengo unas preguntas. ¿Buscas un sonido que te envuelva sin complicarte? ¿Quieres unos bajos que realmente se sientan? ¿Valoras manejar todo con un solo mando? Pasamos a Sharp, ideal si buscas una opción compacta para salones reducidos, con una experiencia inmersiva y diseño discreto. Destaca por ofrecer un sonido con altura y una conexión sencilla al televisor, aunque a veces se echa en falta un golpe de bajos más profundo. Los usuarios coinciden en que convierte la sala en un pequeño cine con un toque elegante. Pasamos a LG, ideal si buscas un equipo más ambicioso para música y cine en casa, con un subwoofer que puedes colocar donde quieras y modos que adaptan el sonido sin mover un dedo. Su punto débil es que exige espacio para el subwoofer, pero quienes lo prueban destacan lo fácil que es llenarlo todo de matices detallados. Pasamos a Sony, ideal si buscas algo intermedio con sonido tridimensional y un subwoofer integrado, sin cables de más. Destaca por ofrecer momentos de graves contundentes y ambientes envolventes, aunque quien busca bajos muy profundos deberá completar con un equipo extra. Usuarios valoran lo potente que suena pese a su perfil discreto. Pasamos a Samsung, ideal si buscas una opción asequible con subwoofer con cable y modos de juego que disparan la acción. Su facilidad de instalación y el control con un solo mando encantan, aunque algunos echan de menos una conexión inalámbrica directa para todo. Le dan buena fama por mejorar escenas de películas sin liarse con montajes. Pasamos a Panasonic, ideal si buscas algo ultra compacto para colocar bajo el televisor, con sonido nítido y streaming inalámbrico desde el móvil. Su diseño ocupa muy poco, pero carece de subwoofer para quienes buscan bajos profundos. Quienes la eligen valoran lo práctica que resulta para complementar una pantalla sin perder espacio. En resumen, para espacios pequeños y sin líos, elijo Sharp. Si quieres vivir un poco de cine en casa, mejor Samsung. Y para un audio redondo sin complicarte LG, es mi recomendación. En la descripción del vídeo te dejo los enlaces a las mejores ofertas de estos modelos. No olvides suscribirte al canal y activar la campana para no perderte nuestras próximas reseñas. ¡Hasta la próxima!